15 ҫулта виҫӗ монографи. Чӑвашсен профессиллӗ музыкине никӗслекен улӑпсене халалланӑ кӗнекесен ярӑмӗ йышланчӗ. Степан Максимов, Василийпе Геннадий Воробьевсен пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе паллаштаракан кӗнекесен йышне Федор Павлов композитор ҫинчен ҫырнӑ сумлӑ хайлав пуянлатрӗ. Авторӗ Михаил Кондратьев, гуманитари ӑслӑлӑхӗсен Чӑваш патшалӑх институтӗнче тимлекен профессорӑн ӗҫне пахалама Чӑваш наци вулавӑшӗнче пухӑнчӗҫ. Поэзи, проза, драматурги, илемлӗ литературӑри туратсене пӗр чӑмӑрта тытма пултаракан талант вӑл, Федор Павлов. Чӗрӗлӳ тапхӑрӗнчи сывлӑшпа пурӑннӑ Ломоносов пек тӗрлӗ енлӗ гений, композитор, ҫав вӑхӑтрах юрист. Хӑй ҫине нумай илнӗ тен ҫавӑнпа ытла та час, 39-ртах сӳннӗ ҫӑлтӑр. Ун пирки калаҫаҫҫӗ, ӑна тишкереҫҫӗ, анчах ку таранччен уҫҫи-хуппине тупайманнисемшӗн тупсӑм ҫиеле тухрӗ. Паллах, Кондратьевӑн кӗнеки паянхи пурнӑҫра тавлашуллӑ ҫак Федор Павлов паллӑ пурнӑҫӗнчи тата пултарулӑхӗнчи уйрӑмлӑхсене уҫса панипе паллӑ. Эпир ку таранччен пӗлмен япаласене ҫӗнӗрен ҫӗнӗ куҫпа пӑхса тишкерӳҫӗ тунӑ хыҫҫӑн пире ӑнланмалла ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑн пысӑк тав. Йывӑр та синкерлӗ пурнӑҫри пулӑмсем автор хайлавӗсенче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ан тархасла, санпа пӗтӗҫсе пурнӑҫ суранӗ тинкерлеме ҫук. Хӗрхен мана. Хӑйне чапа кӑларнӑ ялта драмӑри пекех Федор Павлов юрату техӗмне тутанса курайман. Чӗрине шӑнӑҫайман ылханлӑ юратӑвне те, савӑнӑҫне те хут ҫине куҫарнӑ. Пурне те ҫакна Михаил Кондратьев ҫапӑнса тухнӑ кӗнекинче тивӗҫлӗн палӑртса хӑварнӑ. Тӳрӗпе каласассӑн, вӑл вӑхӑтри улӑпсен пурнӑҫӗ шӑпи синкерлӗ пулса тухнӑ. Тӳрӗпе каласан, 39 ҫула ҫитичченех вилнӗ ҫын мӗн кӑна туса ӗлкӗреймен вӑл, Федор Павлович. Ӗмӗтленнӗ, шаннӑ, анчах та нумайӑшӗ пурнӑҫланнӑ пулсассӑн та тӗп ыйтӑвӗсене татса парайман ахӑртнех. Вӗҫленмен сӑмахне тӑсакансем пур. 125 ҫул каялла ылтӑн ту ҫине хӑпарма ҫут тӗнчене килнӗ талантӑн ӗмӗт-шухӑшне паян ҫунат хушаҫҫӗ урӑххисем, Михаил Кондратьев пек улӑпсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов.